pi. Mèm dan la mizèr, nou sera fièr. Kom ti kaz an pay, chéri, la rès tout la vi. Dis-moi pas que c'est pas vrai. Jazz, jazz, ton frère, hein. Sa la tronpé, sa la, non ? La tro zoli zami, bon zami otour de moin. Ah. Ou mérit sa. Ah, oui. Ben, je remercie tout le monde. Je m'attendais pas à ça. Ben, maintenant, je suis comblé. Jusqu'à vous. Ça y est, entendu. Merci à Natacha. Et un gros applaudissement pour monsieur-là, Patrick de La Réunion. Le petit frère de Spell. Merci à Natacha, qui a été la première à me dire, ça va pas trop bien. Donc, tu as vu, mettre sur Facebook, mi vien, et d'un seul coup, tout le monde a dit oui. Eh, tu sais pourquoi ? C'est parce que on t'aime. Et pourtant, Dieu sait si t'es chiant. Ah, punaise. Bon, il racontera pas une histoire d'amour tous les deux, hein. Avec Joël. Tout sa vi la fé voir pas à Joël. Li la trap lo ti shien Joël, li la balans par la fenèt loto. É lé zafèr la, Bobby ? Oui, lé zafèr pa mor, la. In kou la plié. Mintnan, li rakontera pa dovan tout le monde. Tiens, change le micro, change, change le... Li rakontera pa dovan tout le monde vos frasques avec Roger Carpin, Maxime Lahampe, Jules Arlanda, kan la parti an Amérik é o Kanada, mi ésplik pa ou. De fé dan la pay kann o Kanada. Alor, tout lé zoli fiy, li èm sak na gro tété, li prévien. Sé sak li la di amoin. Li la di amoin konmsa, li lavé in zoli, koman ? Oui, sé sa. Donk, bref, bref. Ouais, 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 ouais. Bref, ils se sont bien amusés et il avait toute une cour de madame autour de lui parce que le morceau de l'île de la Réunion qui a le plus fait connaître La Réunion, que tout le Canada connaît maintenant, c'est Ça sent la banane. Et du coup, la, kosa zot i vé, marmay, si zot i trouv, sorbé banane, amèn pou li, parske sé sa li èm. É donk, li navé sa kour de madame otour de li. É mésyé, tout la zourné, li ékrivé la mizik, li ékrivé la mizik, li ékrivé la mizik. J'allais dire à Joël, maintenant je peux dire. D'accord. Voilà. Donc, Fred Espel, un monument. Mor pa konm la, hein, i prévien aou. Mèm si ou la anvi, i manz in pé. Atann pa rienk sorbé banane. Manz, boir, bèz in pé laba, an dous. Bon, bon pou la santé. Épi, nou la shoizi pou in infirmièr, le matin é le soir, avèk dé gro, voilà. Konmsa, tu vas pas mourir maintenant. É mèr pa parske tro, fo alé laba. Alor, Poul. Sa va ? Koman Poul, ti zourné ? Ah, pas bien, trè bien. Trankil. Trankil, trankil. Toutou, sé le boug la plis larzan dan Sin-Dni. Christian, ou koné ? Christian, sé la pli gran dansèz de Sin-Dni. Big up Kanal Austral. Alor, Jean-Claude, sa va, mon frèr ? Bientôt, mi vien oir aou, la. Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Ouais. On vous aime. Big up Kanal Austral. Ouais. zordi la ? Koman i lé la zordi la ? Super, top. Alé, le patrimoine, alor. Moin, mi remèrsi lasosiasion d'avoir fé sèt omaz a Fred de son vivan. Fo pa atann ke li lé pi la pou rann omaz a in boug parèy. Ah, sa, ou fé in big up a in shèn télé, moin, mi koné. Kanal Austral, in gro big up pou Kanal Austral. Ouais. Samedi soir, tout le monde arrête, je regarde la ligne. Tellement du tout, même le plus joli. Quand ils mettent un sourire à danser, je préfère attendre. Quand ils mettent un petit séga, même un petit sourire, il peut pas danser. Qui veut séga, bien maloya. Hey ! Ti fi la, sa malèr sa. Ti fi la, li èm séga sa. Lé zié i pèt si li kan li marsh dan la ri. Son sak si le koté, sa fé mimi. Ti fi la, sa malèr sa. Ti fi la, li fé tourné sa. Lé zié i pèt si li kan li marsh dan la ri. Son sak si le koté, sa fé le bizou. Hey ! Roulé, roulé. Allez, Fred. Tout sa, tout sa, sa va la kaz di bati. Pas pa santié, mi mèt dedan zot fo kozé. Banna la di, mi boi pépèt dan la ri Trabasa. Banna la di, moin néna gro tèt konm i sort dan shemin. Tou lé samdi soir, mi sava la kaz ti Batis. Mi pas pa santié, mi mèt dedan zot fo kozé. Lès amoin, lès ali, lès amoin, si moin néna gro tèt. Lès amoin, lès ali, lès amoin. Chaviron, moin mi dans kan mèm. Maman, koman i lé la zourné ? Ça lui a fait du bien. Laba, ou ? Alon laba. Maman, alon. Yao, suiv amoin in kou. Alor, maman, koman i lé le... Vréman, super. Super. É mèrsi, vréman, mèrsi, mèrsi à tous ces musiciens qui sont arrivés presque spontanément. Il suffit de dire, Fred Espel va pas bien, il faut qu'on lui fasse plaisir et qu'on ait un peu de reconnaissance pour lui. Parce que tant qu'on fait des choses, on voit plein de monde. Et puis, quand on commence à tomber, qu'on est malade, qu'on est dans le lit, à ce moment-là, il n'y a plus personne qui vient parce qu'on n'a plus de contact. Il a même des difficultés à prendre son téléphone, tout ça. Et très vite, ben, le moral, il est à zéro. Et quand le moral baisse, ben, on guérit pas. On n'a pas envie de guérir, on a envie de mourir. Eh, maman, mi koup aou, hein. Maman, la, mi la fé sa pou Kanal Austral. Mi film sa pou Kanal Austral, non, la. Oui, oui. É Jean-Claude lé pa la. Li lé pa la, é mi sa la, lé bann zimaz. Oui. É di in ti mo pou Kanal Austral. Mais écoute, Kanal Austral, c'est une des chaînes qui œuvre beaucoup pour la musique de La Réunion. Il y a un tas d'affaires. Ce qu'il y a de bien, c'est qu'ils font passer tout. Ils font pas le tri. Ouais. Ce qui est embêtant, c'est quand les gens, ils ont dans la tête une certaine façon de voir la musique, de voir qu'est-ce que ça doit être. Et à ce moment-là, ils disent : « Ah non, ça c'est moche, on passe pas. C'est pas bien. » Il faut donner la chance à tout le monde et laisser les gens choisir ce qu'ils aiment. Bien sûr qu'on a un rôle un peu d'éducation pour leur faire voir des belles choses, mais c'est pas à une radio vraiment à décider, une télé, qu'est-ce qui est bien, qu'est-ce qui est pas bien. Parce qu'on connaît jamais kosa zot la bezoin tèt dèrièr. Donc, ce sont des radios, la Kanal Austral, il y a plusieurs comme ça qui passent comme toi. Tu vois tout le monde. Tout le monde a quelque chose à dire. Et c'est aux gens qui sont suffisamment intelligents pour choisir ce qu'il y a de bien. Alor, maman, mi sa di aou in afèr. Di in kou big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Ah, mi koné pa big up. Sé sa, maman, big up. Non, bravo, bravo et merci à Kanal Austral. Mi koz pa anglé. Moin, mi koz fransé, mi koz kréol. Voilà. Mèrsi. Ah bon ? Ah bon, i di, ah bon ? Ah bon, i di, maman ? Ah bon ? Ah, mèrsi. Merci, Minia, parce que toi aussi, tu fais un travail super. Mèrsi a ou. Franchement, transmèt sa, banna, il faut reconnaître ce qu'ils font, tu vois. Mèrsi, maman. Alé, bye. Bonjour, tonton Espèl, koman i lé ? Bin, sa va. Dousman, dousman. Fé alé. Fé alé. Bin, vo myé fé alé mèm, in. Alor, zordi, ma ni oir aou in kou. Parske Jean-Claude lé pa la, ou koné Jean-Claude. Sé pa, sé... Koné ou, Jean-Claude voyazé. In ? La parti voyazé. In. Bin, li té dové ni oir aou, li. Mé solman, lo zafèr té fini paré, oué. É la di, apré, li va ni oir aou avèk Gaby. Dakor. Gaby Laïki, nou va ni oir aou. Épi, bin, mi di, ma profité, ma ni fé in karé oir aou osi. Mi vien. É sinon, oué, sinon, la mizik, sé touzour. Tonton Fredo, bien. Une petite lame ? Hein ? Une petite lame, non. Vas-y. Tu veux une petite lame ? Pas tout de suite. Tout à l'heure. Rod la, oui, sa, oui. Bin, san moulouk, san moulouk. La, mé, in boutèy. Ah non, si ou vé in boutèy, in instan, mi amèn la nou boir. Fé kui tang, tout nou manz ansanm. Lé bon ? Alor, ou rapèl lé dèrnié kou nou la vi anou laba, Gilles Landa. Oui, avèk Mamo, sa la. Gilles Landa laba. Mamo, tout. Té, navé in bon ti lanbians, in ? In ? Navé in bon ti lanbians. É zafèr la, bin, Jean-Claude la loup aou, Jean-Claude la loup aou, li, lo zour la. Jean-Claude la loup aou lo zour la. Li ariv an rotar, li ariv, ah non, li la parti avan, parske la, li ariv apré. Oué. Sinon sa, ou zoué touzour ankor in ti pé violon, i ral ankor in ti pé. Touzour ankor. In, in. Gingn pa rès sa. Oui, Amalie. Lé valab sa. É mon kèr. Kèr, ni oir aou sa. Aou, ali, kèr, alor. In ? Di, bin, si, mon kèr, lé vré. Sé sa. Ah, bon. Alor, sinon, sa, sé mon kèr. Bonjour. Bonjour. Nou va ni fé in ti tour ali, moin la, parske mi sa pas si Kanal Austral. Eh bin. Di in kou big up Kanal Austral, la, souplé. Lé oblizé. Big up Kanal Austral. Ah bon. Tonton, di in kou la. In ? Di in kou big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Ah bon. É kisa sa ? Télé kisa sa ? É Jean-Claude. Ah bon. Ah bon. Ah bon, parske lé bon. Ah bon. Alor, é la, nou lé antrin fé in pé travo isi, voilà, nou va ni fé in ti tour ali, parske sa, sé in gran boug, sé in gran mizisien de La Rényon, lé rekoni partou, é mi souèt ke in pé tout demoun i débark in pé, voilà, li di bonzour, fé in ti kalin, fé in afèr, in. Sa ou di, tonton ? Lé pa tro bien. Alor, kan lé pa tro bien, i fo ni oir. Parske kan ou lété bien, ou sa oir demoun. Bin. Astèr, i fo banna i vien oir aou. Mintnan, i vien oir amoin. Voilà, sé pa in obligasion, mé sé, koman ? Kan i di sé pa in obligasion, mé in devoir. Sé in ti devoir, oué. Vien oir lé zafèr. Alor, lo garson i ariv. Koman i lété ? Oué, sa va bien. Alor, koman i lété, bien ? Ah, koman i apèl ankor prénon, ma fine oublié. Ah, moin, Julien. Parèy ke li, isi, Julien. É aou, ou zoué in pé violon ? Oh non. Ou zoué pa ditou la mizik ? Non, in ti pé, tanzantan. Piano ? Piano. É ou la piano, la, la, in ti lé, ah, non, in ti bout, in ti bout, in ti bout. Mon doi fé mal. Alé, non, in ti morso, souplé. Fé in ti morso. In ti bout mèm. Ah, in ti mixtape alor, oui, oui, kan mèm, mèm. Bon, la, nou sa va oir garson Fred Espel, sa la, in ti zafèr pou zot, vit fé, bien fé. Alé. Sa morso la. Mon bolèt la pèsh. Alé, larg, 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 larg. Gard mon golèt la pèsh, mon gaté, la pli la tonbé, i fé fré, sa zèt pa tonbé. Gard mon soubik la pay, mon gaté. Mi koné pa parol. Voilà. Sokin kari. Mèm si le beau temps a pété, mé mon pié, non, non, gayar, té. Défoi, sa, Julien ? Ah, ou, la, ou gingn pa grat in ti grin, ti grin, ti grin, ti zing. Hein ? Ou gingn pa grat in ti zing la kord la. Sa, la ma rovien. Ouais. Sa ma rofé. La, sa rofé in pé lé plim. Eh, Fred, ah, bon, ou koné, dan tout sa la, mi la sé in super mésaz dan la semèn, mi di moin, mi la pèrmèt amoin sur Facebook, ke la di, kan ou lé bon, ou lé bon, kan ou lé malad, demoun i fui aou. É anou, non, ma grandi a koté ou koméla, Julien, ma vi sa marmay, é zordi nou tout i rès ansanm, i fo nou soutien aou. Moralman, la fé, la pa bezoin manzé, boir, i fo nou tout lé la pou ou. Ou sé in om de La Rényon. Rod demoun mizisien. Apré kan i mor, i fé omaz, i fé omaz, Fred Espel, omaz, Luc Donat, omaz. Ah oui. Ah, tout omaz. I fo fé omaz étan vivan. Sa, i pran la suit. Ah, mé sé pa de loin, mé, non, Julien, mi vé tout li. Mé solman la, li na in bon ti kou d'piano, Julien. Li na in bon ti kou d'piano, ah, solman. Ben, merci beaucoup. Tout i vien de li. Ah bon. Ah. Eh, le patron est là, c'est lui. Alor, Julien, Julien. Di in ti mo, di in ti big up pou Kanal Austral. On fait un petit coucou. Ok, ben, en tout cas, big up Kanal Austral. Merci beaucoup pour votre présence déjà, té la avèk mon papa. Hein, é i fé plézir. Omoin, i voi ke bann zartis La Rényon osi, lé in pé réini pou pa lès ali tonbé, tu vois. Voilà. C'est ça le plus important, hein. Bon. Ah bon. Sa, sa. Hein ? Ah bon, sa, sa. Bientôt, nou mont la, amoin, Guillaume, Julien. Avèk Julien, fé kui manzé. Ah, sa, mi yèm sa manzé, par kont, hein. Mé kan sa ou vien fé kui, kan sa ou vien fé kui in kou manzé laba, ah, mé mi gingn, moin. Kan sa ou vien. Ah, mé si vé kanar, moin. Prépar, i nora dé randévou pou ou, ah oui, pa de problèm. Lucien. Oui, oui, oui. Lé bon, la. Eh, papa, la, atann, di la, di, vien, vien. Ou amèn ali, ou amèn ali. Moin amèn ali, moin amèn ali. Lé bon. Atann, moin. Non, pa kanar. Mé li va fé in ot zafèr. Li va fé in afèr pou ou. Alor, ben, mi té kontan koz èk ou. Mi té kontan ni oir aou. Épi, ben, mèrsi. Mi sa fé in ti tour é bat mon karé konm dabitid. Ou koné koman mi lé, mi yèm bouzé. Shant zafèr ki ? Mi vé shanté, moin, mi koné pa. Li koné li. Sé lo garson ? Kosa ? Julien osi lé parti, la. Li lé parti déor. Li gingn pa kriyé, li gingn pa kriyé in ti kou, la. Prézidan. Prézidan. Ah, li vien, non ? Ti donn ali la shèz. Julien. Julien, Julien. Ah, ou lé bon, Djali, ah, ou lé bon, Djali, zoué in ti zafèr. In ti morso, ah, ou bien li ? Julien. Ah, ah, oui. Eh, moin, ah, ou shant ? Ou gingn shant ankor ? Ou gingn shant ankor ? Ou gingn shant ankor ? Papa la di aou koman, di aou zoué in morso. Ah, té, mé ékout, ali té, eh, Julien, atann, Julien, Julien. Julien, ou di konmsa, i fo lé la, i fo lé la, papa, sa la. Mé la, kan papa i di, ou vien zoué in ti morso, ou vé pa. Ah, mé tout lé zom, sé pou li, hein. Ou koné kisa lé mon spèktatèr préféré ? Ah, li mèm. Li asiz isi, son ti shèz dèrièr la. É lo matin, li ariv, li zoué in pé pou li. Hein. Ben, ah, dakor. Sa, li lé kontan, li, la. Li mèt sou, ah, fé, oui, fé in ti bout, fé in ti bout, in ti bout. Hein. Sa, lo lot, sa. Ah, mi koné. Ah, mi bien. Maman, maman. Danzéré. Eh, maman lé polis, hein, maman lé polis, hein, les enfants, là. Ah. Tous les jours, kan sé, ouais, moin, sé kri, moin, tous les jours, bien sûr. Bonjour, oui, sa. Hein, ben oui. Dopi lontan, hein, tout le tan, konmsa, pa kouri, té laba, la, té, waouh, waouh, waouh. Eh, les gars, si tu vois garson Espel, hein, garson, mésyé Fred Espel. Ou néna in garson mèm ? É non, néna dé, avèk in fiy, é ma sèr vien de partir, èl la parti yèr soir. Dakor. Ben, mé pou okip in pé de li mèm, tu vois. Ouais, ouais. Ben. Ouais, eh, ben, kosa i fé, mi sé pa avèk, ben, sé in ti bout jazz, in ti bout. Fé plézir, té, la, kosa mi trap aou, promié foi mi koné, eh. Ékout sa. Promié foi. Eh, promié foi mi koné ke ou zoué la mizik, koné sa ? Ou antann ? Ou antann ? Toultan mi oi aou, mi sa mi koné sirtou sa té. Oté, mé mi zoué pa jazz, mèrd, zistoman. Ah, débrouy aou sa, mi sa mèt in manièr konmsa, mi oi zot dé bien. Mé mi tronp in ta. Débrouy aou, sé pa grav, sa. Sé pa grav, sa. Ah, oté. Ma zoué in morso Stevie Wonder, alor. Alé. Non, shant in morso de papa. Mé sa, sé kan papa, pli zoli. Bravo. Bravo. Mèrsi bokou, in. Super sa. Ah bon, Kanal, sa, oui, sa. Tout bann pasioné Kanal Austral. Garson, Espel, Mathieu. Non, bien. Apré, papa lé la. Papa, garson danzéré. Julien. Oui, mé atann, mi revien, voilà. Mi revien, ah non, Julien, Julien, mi di Mathieu. Mi revien tout de suite, moin. Mi revien. Julien, Julien lé bon, in. Ah, ou la bien aprann, bien, la fé la mizik, in. Mé Mathieu osi lé bon. In bon profésèr. Ah ouais. Ah bon. La, kamarad ali, ah, ou la. Ali, mésyé, koman li ? In ? Ah, ou, mésyé, koman ? Marie-Yves. Marie-Yves Evrin. Marie-Yves, koman ? Evrin. Evrin, Evrin. Ah ouais ? Dakor, la, nou alé in pé, alor. Ah, bin, nou la toultan, touzour été ansanm, nou. Dakor, bin, lé super, sa. Bon, big up azot, é big up Kanal Austral, azot, mi koné pa, Rodi ankor, big up Kanal Austral, tonton. Big up, ouais, big up Kanal Austral, Austral. Ah bon ? Ah bon ? Ouais, super, sa. É bin, si, aou, sé madam koman ? Ah, moin, madam Marie-Hélène. Mi koné aou, moin, souvan, mé mi rapèl pi. Ramoche. Travay restoran, moin. Dakor, travay restoran. Kèl restoran sa va, ou la di, madam, non, manzé in pé, ba, ou travay pi, ou. Travay pi, moin. Retraité. Oui. Voilà. Bin, mèrsi bokou de zot lakèy, in. Sa, té mon ansien patron. Dakor. J'espère que ton ansien patron. Oui. Té zanti. Oui. Ah, bon. Non, ou atèr la, la, koté piano la, lavé Pierre. Té fé Pierre, pam, pam, pam. Kan té pa bon, té di Pierre, té pa bon. Ah, rokomans. Pam, pam, pam. Ah, sété in bon mizisien. Ah oui. Ouais, super sa. Ah oui. É ou gingn zoué, ou ? Non. Pa aprann ? Non, ma pa aprann. Dakor. Ah, moin, mi té fé kui manzé, té nétoiy la kaz. Ah bon. Bin, mèrsi bokou, madam. De rien. Bonne journée à vous. Osi. Allez. Big up, Kanal Austral. Ah bon. É kisa sa ? Télé kisa sa ? É Jean-Claude. Ah bon. Ah. Di koi, bon la ? Ah bon, parske lé bon. Ah bon.